Saa sya vilingi wa maũvoo. Syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3:30 ũmũnthĩ nĩ mũthenya wa Wakana, matukũ nĩ 27 mwei wa katatũ, mwaka wa 2025. Nĩna ũkethya na naũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nake Sharon Ndinda nĩwe ũkwĩtha ayũnengeleelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũkũlya President Ruto aĩkĩĩthye asikalĩ ala me Haiti nĩmatũngwa vaa Kenya. Mũyũmbe Stephen Mule kwasya kana Justin Muturi ndeĩ na mavĩtyo matuma avutwa wĩa. President William Ruto kũtwaĩĩsya kĩkalo na atongoi ma Ũkambanĩ ala me silikalĩnĩ ya broad based. Na maovisa ma ũiiti Makueni kũatĩanĩa kumana na mathĩna kauta kwĩvo kũlea kwambatw'a ndeve. Vilingi wa maũvoo. Twĩambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwamwenda mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, President William Ruto, aĩkĩĩthye kĩkosi kya maovisa ma volisi kĩla kĩ nthĩ ya Haiti nĩkyatũngwa vaa nthĩ ya Kenya, nũndũ kũvikĩa yu maovisa elĩ kĩkosinĩ kĩu nĩmaminĩte kũtiwa nĩ thayũ. Ĩngĩ, Kalonzo nĩwasya kumana na nthĩ ya America kũvetanga ũtethyo wayo kĩkosinĩ kyu, yu nthĩ ya Kenya nĩyo yĩendee kũũngamĩa ngalama ya kĩkosi kĩu ĩvindanĩ yĩĩ ngalama ya mĩkalĩle yĩendee na kwambata. Aneena kyathĩnĩ kya kũnengane ũkiakisyo mũsyĩnĩ wa mũtũtia Alois Mũthĩni Katheka Kai kũũya Mua, vala eĩ na ngavana wa kaũntĩ ya Masaku Wavinya Ndeti na mũnini wake Francis Mwangangi. Daniel Mongela ena maũvoo. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aineena ĩvindanĩ yĩla evikĩte kyathĩnĩ kya kũnengane ngethi sya ũkiakisyo mũsyĩnĩ wa mũtũtia Alois Mũthĩni, kĩsionĩ kya Katheka Kai, Mua, Ũkamba wa Masaku, nĩwasya ta ũndũ ũtaendeea kwĩtĩkĩlĩka kwona maovisa ma volisi ala matũmĩtwe kũmaamany'a maũndũ ma mũuo nthĩ ya Haiti maendee na kwasya thayũ, na ĩngĩ o na ĩtina wa nthĩ ya America kwĩtha ĩnavetangie ũtethyo woo kwĩ maovisa asu, na kĩtuminĩ kyu ndamũkũlya President William Ruto ose ĩtambya ya mĩtũkĩ ya kũtũnga kĩkosi kyu kya volisi vaa nthĩ ya Kenya, nũndũ yu nĩvatonyeka aingĩ makaendeea kwasya thayũ. President Ruto, bring back our boys. In the absence of a UN resolution complete with funding capability na whatever, we want our boys back. Because this is becoming too much. We have had peacekeeping missions abroad. We have not had cases, reported cases of us losing men who have gone on a peacekeeping mission. Kama hii Haiti. Haiti is therefore not a country. Because, by the way, it's an African country. Those gangsters are posting things. Kusema mwambie William Ruto aje achukue his scouts. These are not policemen. We cannot be colonized by a far away African country. In fact, they call it small African country. Kenya is not that small. So we cannot afford to lose any more of our children in Haiti. O ĩvindanĩ yu nake, ngavana wa kaũntĩ ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti na mũnini wake Francis Mwangangi, ala meatĩanĩe na mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kyathĩnĩ kĩu, nĩmakũlya atongoi onthe vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba maendee na ũmũtw'ĩka mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper nthĩnĩ wa savalĩ yake ya ũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ, maelesya kana ĩvinda nĩyo yĩĩ ya mbaĩ ya Mũkamba kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Tuya right, right. Tuya left, left. Vai mũndũ ũngĩ tĩsa ĩthukĩĩsya. Ti sycophants mũnene. Ĩsu ti sycophants. Ona ũmũnthĩ ũkatwĩa, ona katiba kakasenzw'a, ũkatwĩa nĩwasoma. Tasya ĩ, kau kasomwa ĩ Kalonzo, ona itũ nĩteka ata? Nĩtwasoma. Yes, na vekala vailyĩ ata? Vailyĩ ũu, nũndũ wĩ witũ, na tĩkauma vala wĩ kyaũ? Ũĩ, kwoou, we must, kĩla mũndũ nĩwaĩle ũkwata mũndũ woo. Tukiangalia wote, wale viongozi wamebaki, Yule kiongozi amebaki amesimama na akasimama na watu wa Kenya ni Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Na mimi nataka kusema hivi, Mheshimiwa Kalonzo, ukituambia jump, tunakuuliza how high. Ukituambia left, tunaenda left. Ukisema right, tunaenda right. Na hiyo ndio itakuwa wimbo na watu wazoee hiyo. Tukue nini? Tukue kwa, yes, tukue Wiper, all of us, so that we have one strong political organization behind our party leader. I'm not saying this simply because he's a Kamba. No, far from it. We have the deputy to the third president of the Republic of Kenya here. And I know a lot happened under Mzee Kibaki. All these funds tunaona at the local level, pesa ya wanarika, pesa ya kina mama, I don't know whether it is still there under this regime, but I know during then it was there. Pesa ya stima, pesa ya barabara, pesa ya CDF ilianzia enzi zile. So tukianza mambo ingine huku kwetu hapa, itakuwa ngumu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũvaa Katheka Kai Mua kauntinĩ ya Masakũ. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matungulu Stephen Mule nĩwakosoa ĩtambya ya President William Ruto ya kũmũvetanga wĩanĩ Justin Muturi, ũla ũnaĩ minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kwĩ ene nthĩ. Mule aiweta kana CS Muturi nde na mavĩtyo na kĩla wĩthĩĩtwe aikũlya nĩ President Ruto kũũngamĩa maũndũ makonetye kũkũmbwa kwa ene nthĩ. Mule aweta kana atongoi kĩvathũkany'o evo, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka katĩ wa angĩ, nĩmaendee kũkwatana vamwe kũkitĩa mothũku ala methĩĩtwe maikũsĩĩwa vaa Kenya na mayĩtĩkĩla kũsyaĩĩsya ũtongoi mũthũku wa President Ruto kũũmĩsya ene nthĩ. Ĩngĩ nĩwenda ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwosa ivandĩ nĩ kana kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa 2027. Aimenda atongoi Ũkamba kwĩkala ĩtina wa Stephen Kalonzo Musyoka nginya makwate ũsindi. Boni Mutisya na maũvoo. Tambũkĩte sokonĩ wa Oldonyo Sambukula, Matungulu ya ĩũlũ, kũneenanĩsya na ene nthĩ ĩũlũ wa kwakwa kwa soko ũyũ nĩ silikalĩ nene. Mũyumbe Stephen Mutinda Mule aweta kana Justin Muturi ndaĩ na mavĩtyo na kũvetwa kwake wĩanĩ kumaniwa na kũtetea mwene nthĩ kana kũkũlya syĩko sya ene nthĩ kũkũmbwa na kũnyamaw'a vaa Kenya. Niliona jana, Mheshimiwa Rais, kwa heshima yote, amefuta kazi aliyekuwa bosi wangu Bwana Justin Muturi. Mwanake vindia eka no manya kyavika kwe nũndũ kĩkala. Mheshimiwa Muturi amefutwa kazi ya waziri wa public service kwa kuuliza swali moja tu, ile mzazi yoyote wa Kenya anauliza, "Mtoto wangu uliteka nyara kwa nini?" Sasa nataka niulize Kenya mzima, kama mtoto wa waziri mzima anatekwa nyara, alafu waziri anatafuta rais, alafu rais anapigia yule alikuwa amemteka nyara, anamwachilia. Mtoto akifika nyumbani analilia babake, anauliza babake, "Daddy, wewe unakaa na adui wa boma yako? Waulize kwa nini walikuwa wameniteka nyara." Babake akiuliza wamemteka nyara, unamfuta kazi. Yaani hii nchi mahali imefika ni nchi ya mabwenyenye 20 na maskini na wananchi ambaye ni hoi milioni 50. Vaa Mule aiweta kana atongoi kĩvathũkany'o ma kĩũteti nĩmaendee na ũtũngĩanĩa vinya vamwe na mesilya kũneena na maũndũ mathũku ala maendee na ũtwaĩwa vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Jana ameingia hapo, tutakaa na, natembea na wale viongozi wengine kama Martha Karua ambao wanajua mahitaji ya Wakenya milioni 52 bila kujali ukabila, bila kuangalia wametoka eneo gani na bila kuangalia wao ni kina nani. Na wacha nikuambie, timu ni kubwa, hata Matiang'i ameresign kutoka US akuje kuingia hapa. mayĩsa ũsyoka na ĩtina na maendeea na ũtetea mwene nthĩ ũla ũendee na ũthĩnĩka nĩ maũndũ kĩvathũkany'o. Nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, nikiwa hapa Ndunyu, zile vitendo za kinyama, unachukua watoto wetu, unateka nyara, unaenda unaua, haki ya Mungu utalipia hapa duniani. Kĩko kĩla kĩthelaa Kenya. Mama maitũ ĩtwĩyumĩte. O ĩngĩ nĩwamakũlya ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũendeea na osa ivandĩ mayũmbanĩsya ũsakũani ũla ũkĩte wa mwaka wa 2027, aiweta kana ũtalo wa kura nĩw'o ũtonya ũvĩndũa ũtongoi ũyũ. Na no nginya ene nthĩ na atongoi onthe methĩwe ĩtina wa ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo. Nĩtangaasa kwa mbaĩ yonthe ya Mũkamba. Kenda twĩ na ndoto ya osa ũsumbĩ wa Ũkamba, na tũyosa ũsumbĩ wa Kenya nũndũ twosa ũsumbĩ ũkoka Ũkamba. Kana konthe kena myaka 16, 7 na 8, kuma ũmũnthĩ kambĩĩa ũmanthĩwa kĩvandĩ, tuka na kĩyosa kula. Nũndũ kula nĩ namba. Machanza vityo mwĩsĩ kula ĩ namba. Mwĩtiaa mũle avalũka. Na kũenda ata? Raundi ĩno vai kula tũkaany'a o na ĩmwe. Na nzisyai nesa kethwa ĩmwenda silikalĩ ya Kalonzo yaseũvw'a tũnengwe ndaĩa na wone twanengwa kĩvevelo kyenyu kwa vaa ĩmũle. Na nĩyumĩtye ngombo kũtetea Ũkamba na kũtetea andũ maitũ na mbaĩ yitũ. Kuma Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ĩkĩa vandũ vaseo va ũthũkũma. Tũisonga na mbee, President William Ruto nĩwatwaĩĩsya kĩkalo na atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ala me mwavulĩnĩ wa Broad Based kũneenanĩsya maendeeo na ndambũka ya President Ũkamba kũthũima kwambĩĩsya na kũvingũa mĩlatĩ ya maendeeo kaundinĩ itatũ sya Ũkamba. Kĩkalonĩ kĩĩ, President William Ruto nĩwakwatanĩthya atongoi aa onthe na kũmataa maimie ũũmwe no kana kwĩkĩĩthya maendeeo nĩmakũsĩĩwa Ũkamba vate na mĩaanĩko na ngusanĩsyo sya kĩũteti kwa atongoi ala me silikalĩnĩ kuma ĩlembetanĩ yĩĩ. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya maũvoo. President William Ruto nĩwakomana na ateti kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ayumbe, maseneta, ma PS, ũndũ ũmwe na minista ala me nthĩnĩ wa mwavuli wa silikalĩ mbya Broad Based, vala walũmĩlĩlya vata wa ngwatanĩo katĩ wa atongoi, vala walũmĩlĩlya vata wa ngwatanĩo katĩkatĩ wa atongoi, no kana kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwathũkũmwa nĩ silikalĩ vate na isiĩĩi o na ĩmwe. Na ithyĩ ta atongoi, again, nĩtwaasya kana ethwa mũsumbĩ nũnakwatanie na Raila Amolo Odinga, na nĩmwĩsĩ kana vai mũndũ wonaa ta mesa ũkwatĩana, twasya kana siasa syĩkĩwe mavũinĩ, siasa ikatate kwĩkĩwa ngoonĩ. There is no permanent enemy in politics. And that's why we are saying, ithyĩ kethwa mũsumbĩ nũkwatanĩte na Raila, na makaendeesya kwa niaba ya Kenya, kenda kwĩthwa na mũuo na nthĩ yitũ ĩsonge na mbee, twĩthwe na environment andũ matonya kũthũkũmĩa nesa, vate na demonstrations, vate na kũvunga ioski sya maboga, vate na wanangĩku, vate kũvĩvya syĩndũ sya mwene nthĩ. Mwolooto ũsu naitũ twaisye nĩtũũatĩĩa. Atongoi ala meivikĩte kĩkalonĩ kĩĩ nĩ ayumbe matongoew'e nĩ mũandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA, mũyumbe wa Mwala Engineer Vincent Musyoka Kawaya, ayumbe Caleb Mule wa Machakos Town na Joshua Mbithi Mwalyo wa Masinga, vamwe na Fabian Mule matongoesye kaunti ya Masaku. Kuma kauntinĩ ya Makueni nĩ mũyumbe wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Wakili Mwengi Mutuse, na kuma kauntinĩ ya Kitui, ayumbe Rachel Kakinyamai wa Kitui kya Ĩtheo, Nimrod Mbai wa Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua na Seneta Mwoloto na ODM Beth Syengo nĩmevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ. Seneta Tabitha Mutinda, ũla nĩ itho ya Ũkamba vaa kaunti Nairobi, e o ũmbanonĩ ũũ. Kĩeleelo kĩnene kya ũmbano ũũ nĩ kũvangĩthya mĩvango mĩseo ya ndambũka ya mũsumbĩ Ũkamba ĩvinda ĩte yĩasa yũkĩte. Na Akamba nĩmethĩĩtwe maikũlya nake mũsumbĩ eũka kũũ kwitũ ĩndĩĩ. Na ĩ discussion ĩsu nĩyo tweethwa tũimĩneenea kũka kwake, na ũkũkanĩ kwake, manufaa ma kũka kwake. Nĩ ũndũ nĩmwĩsĩ kana mũsumbĩ aithi vandũ aendaa na kĩkavũ, kĩkavũ kyusĩte nĩ benefits. Besides also other issues ila twa discuss sya acceleration ya projects sitũ ila syokamba si stalled kana syaũngamie navu ĩtina katika regime ya Uhuru. tũmanye ũndũ siũfufulĩwa kwa mĩtũkĩ within the next few months, na also tũyĩka arrangements sya kwĩthĩa kana ĩndĩ Ũkamba nĩwalika ĩndĩ mwanyanĩ ũsu wa kwĩthwa kana we also matter. Minista Ndakĩtalĩ Alfred Mutua atongoesye atongoi anene ũmbanonĩ ũũ eweta silikalĩ nĩĩvathĩte inini va silingi bilioni 5.2 sya maendeeo ĩlembetanĩ yĩno kũsyũkya waki wa malelũ ũla wakwamie, sitima, waki wa nyũmba sya thooa mũnini, masoko imbya vamwe na mĩlati ya kwaĩlya kĩsomo. CS Mutua e mũamba na andĩki atĩnĩka PS Terry Mbaika, na ũla ũnatwaiwe mũvĩanĩ wa ũkui wa ndeke, Jonathan Mweke, na ũla nĩ PS mũvĩanĩ wa indo na mũtai wa mũsumbĩ maũndũnĩ ma ũseseei Mwandu Monica Juma. Mbee nĩtwasya kana lelũ ila syonthe sya lami syambĩĩie na syakwama, mũsumbĩ nĩwaumya mbesa sya Kenya bilioni 5 nĩ kenda contract ila syanengetwe malelũ asu syambĩĩe kũĩvwa, nĩ kenda syumwa syũkĩte mawĩa maendee. Lelũ ta ũla umĩte Sultani ũkesĩla Kasikeu, ũendete ngalĩko sya Kaiti, ingĩ syĩ Mbooni, nĩ kenda wĩthĩe nĩsyaseũvw'a. Na nĩtwetĩkĩlana kana lelũ sya imbya ta ũla umĩte Emali kũthi Ũkĩa nĩsyĩkwĩkĩwa katika budget, nĩ kenda budget ĩla ĩkũsoma mwei wa thanthatũ wĩthĩe yĩna mbesa sya malelũ ma Ũkamba na maendeeo angĩ maingĩ ta sitima, kĩw'ũ, nyũmba ila syĩkwakwa, masoko, nĩ kenda wĩthĩe kĩla vandũ constituency syonthe sya Ũkamba syĩ 22 nĩsyakwata maendeeo. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩweetya ũekeo kwĩ ekali ma Kiserian ĩtina wake kwĩthĩwa amatavisye makũnĩe Ruto kula atw'ĩke mũsumbĩ ũsakũaninĩ mũvĩtu. Ĩndĩ ĩtina wa kũmũnenga kula atw'ĩka mũndũ mũthũku. Ĩngĩ Gachagua nĩwaelesya kana Ruto nĩwe wamũkengete, ĩndĩ ĩtina atw'ĩka nzũi mbai yĩvw'ĩkĩte wĩa wa ĩlondu na kwambĩĩa kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Gachagua nĩwaelesya kana nĩmekwĩthĩwa maiseũvya kyama kyeũ kya kĩũteti na kĩla kĩkwĩthĩwa kĩtongoew'e nĩ ekali ma Kajiado. Aneena ndeto ii yĩla ĩtambũkĩte Kiserian, kauntinĩ ya Kajiado. Ben Musau nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Aineenea kũya Kiserian, kauntinĩ ya Kajiado. Tumekubaliana. Mũnini ũyũ wa president wa kelĩ ungu wa katiba keũ Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta kũkenga Akenya. Mimi mwenyewe ndio nilikuja hapa nikamuomba kwa heshima, munisaidie tuchague William Ruto. Nataka kusema pole, pole, pole watu ya Kiserian. Huyu jamaa tulimchagua, akageuka akakuwa muongo. Ni muongo, si muongo? Ni muongo, si muongo? Kasongo aende, asiende? Kasongo aende, asiende? Yule jamaa pia alidanganya mimi. Alikuja na Biblia, anasema Mwathani agoocwe, tukafikiria ni Mkristo, kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya kondoo. Alitudanganya, hakutudanganya? Sasa Kenya imejaa uongo. Alikuwa ametuambia ataweka sisi pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Alitoa, hakutoa? Kudanganya wananchi kwamba kuna hospitali ya SHA, kwamba kudanganya wananchi kwamba kuna mijengo, hakuna chochote. Taxes mingi. Sisi hatutawezana na hiyo maneno. Gachagua nĩwaweta kũvikĩa mweinĩ wa katano, ĩtha anaseũvya kyama kyake kĩla mwene kĩvĩla wakyo ũkauma vaa kaũntĩnĩ ya Kajiado, na kyama kĩĩ kĩkaũngamya atongoi ivĩlanĩ syonthe kuma president nginya amemba ma mbunge sya kaũnti. Tunaunda chama yetu ya siasa, na hiyo chama watu ya Kajiado ndio mtaongoza hiyo chama. Na chama yetu mpya tutatangaza mwezi wa 5, na national chairman wa chama chetu mpya atatoka hapa Kajiado. Na hiyo chama tutasimamisha kutoka rais, gavana, senator, mbunge, women rep, mpaka MCA. Muko tayari? Wale walisema ati tunaenda bottom up, si ndio? Lakini rais alienda bottom, akaenda bottom, akaenda bottom, akafikia shetani akakuja na yeye. Ndio maana Kenya iko hivyo, na ndio maana raundi hii tunamwambia Wakenya wameamua. O kavindanĩ kau, Gachagua nĩwamekaĩla ekali ma Kajiado kwĩkalany'a kwa mũuo, wendo na maithũkũma kwa vamwe na kwĩkwatĩa nthĩ ĩno, aiweta Kajiado ta ve na mbaĩ syonthe. Hii kaunti ya Kajiado na hapa Kiserian ni ya kila Mkenya. Iko kila jamii katika hii Kajiado. Naomba nyinyi muishi kwa amani kama ndugu na dada. Mupendane, mufanye biashara pamoja, muoane, muzae watoto. Kila mtu hapa ajue hapa ni kwake. Kitu ikafanyikia Riggy G, yule mtu tutauliza ni huyo Kasongo mwenyewe. Ni huyo Kasongo mwenyewe. Sababu amekuwa akitumana. Mahali Riggy G anaenda, anatumana. Lakini tumesema sisi hatuwaogopi. Ninasema sitatishwa na sitaonyeshwa njia ingine isipokuwa njia ya haki, njia ya kusimama na truthful man, mtu ambaye anasema ukweli. Uongo katika nchi yetu ya Kenya haitatupeleka mahali. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti twĩ ũmũnthĩ nĩwamakũlya athũkũmi ma bodi ya sivitalĩ wa Masakũ Level 5 na athũkũmi mũvĩanĩ ũũ mathũkũme kwa mĩtũkĩ kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte mũvĩa wa ũiiti. Wavinya ĩngĩ nĩwaneenea wingĩ wa awau ala maumĩte kauntinĩ ya Kitui na Makueni kũka kũmantha ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, ũndũ ũla umanĩte na mũkomo wa maovisa ma kĩliniki na manasi. Kavindanĩ kau, Wavinya nĩwakũsĩĩa kũĩthw'a kĩthitũ kwa minista mweũ wa kĩw'ũ, mawĩthyũlũlũko na ũvĩndũku wa nzeve, Anastasia Wayua Victor, na ũla ũkoseleela kuma kwĩ minista wa kĩsomo Masakũ, Doctor Consolata Mutisya, ũla wĩthĩĩtwe akwatĩĩe mwanya ũsu. Lina Mũsangie na maũvoo. Ũneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ĩseso yĩĩ, ngavana wa kaunti ĩĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta ta wĩna mũĩkĩĩo kana bodi ĩĩ ya sivitalĩ wa Masakũ Level 5 ta ĩkwĩthwa yĩũthũkũma nesa, na ĩla yambĩĩsya kũthũkũma kwayo kwĩ suo, vala wamenda bodi ĩĩ na ĩla ĩtongoeswe nĩ mwene kĩvĩla wayo Bishop Charles Kababu kwambĩĩsya ũthũkũmi kwa mĩtũkĩ, na mũno ĩvinda yĩĩ awau maingĩ methĩĩtwe makuma kauntinĩ mũtũi sya Kajiado na Makueni kumana na mũkomo ũla ũendee wa nurses o ũndũ ũmwe na maovisa angĩ ma ũiiti. I have also inaugurated the Machakos Level 5 Hospital Board, a team that will oversee the efficient running of our largest referral health facility in the Lower Eastern Kenya. I announce to all that the board of Machakos Level 5 is now fully constituted with a CEO and the board. The board will be instrumental in strengthening our efforts to streamlining provision of healthcare service amid growing pressure and demand for quality services. Ngavana ũũ nũwetie bodi ĩĩ ta ĩkwĩthĩa yĩũthĩnĩkĩa maũndũ makonetye mĩvango kana planning, budget, katĩ wa syĩndũ ingĩ syĩ vata nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ wa Masakũ Level 5. The board will take charge of strategic planning and budgeting, as well as developing and overseeing work plans that align with our vision for quality healthcare. My desire and dream is to have functional healthcare system replicated across all the institutions in Machakos. Our hospitals must transform into place where hope is restored. And I want to thank the Waziri Kasivo. Since you took over, I've seen a lot of sanity in the hospitals. O ta ũu ũkathĩĩe ĩtambya ya sivitalĩ ũũ kũtũmĩa system sya kĩsasa sya wosania wa koti, kĩĩ ũweta ta kĩũtetheesya mũno kwongelangwa kwa wosania ũũ wa koti sivitalĩnĩ ũũ. I urge all officers to adhere to the code of conduct for public servants, which you are well versed with. I, Anastasia Wayua Victor. O ta ũu ngavana nũkũsĩĩe kũĩthw'a kĩthitũ kwa minista mweũ wa kĩw'ũ, mawĩthyũlũlũko ũndũ ũmwe na ũvandĩlĩku wa nzeve kana climate change. Anastasia Wayua akũsĩsya mwanya ũla wĩkwatĩlĩlĩtwe nĩ Doctor Consolata Mutisya wa mũvĩa wa kĩsomo. Today, we have taken an important step in strengthening service delivery in our county. I have sworn in the new County Executive Committee member for Water, Irrigation, Environment and Climate Change, Mrs. Anastasia Wayua Victor. I wish to take this early opportunity to congratulate you, Waziri, on the tremendous accomplishment. Matters of water, environment and climate change are so dear in my administration because they form a critical pillar of my manifesto. You can count on my full support and that of my entire government to accomplish the work before you. Tufanye kazi pamoja, Waziri. I know you're capable and I know you're a focused lady. Go and make the change that is needed in that. Let us be focused. Let us work for our people. I would also like to take this opportunity to thank the County Assembly for undertaking the constitutional duty to vet and clear the new minister for appointment. Kũripota vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũsyaĩĩsya mwendwa, maũvoo asu make Lina Mũsangi nĩmo motũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo. Nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ via. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwetambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa. Maovisa ma ũiiti kaũndĩnĩ ya Makueni nĩmatwaĩisye maandamano mũsyĩnĩ wa Wote kũleana na kũnungunĩkĩa kĩla meweta ta mĩtalatala yusĩe kĩkono ya ũmambatya ndeve, vamwe na mwĩkĩanĩsyo katĩ wa silikalĩ wa Makueni na nzama ya ũandĩkani ĩũlũ wa kũmongela ndeve na kũmaandĩka nthĩnĩ wa mũvango wa kũtũa. We mũsomi wa mĩao na mũtetei wa haki sya ene nthĩ, ĩndĩ ũenda ũvathũkanu na mĩao. Ti ũneeni wakwa, ĩndĩ nĩ ũneeni wa maovisa ma ũiiti vaa Makueni, kũla kwĩ Ngavana Mutula Kilonzo Junior, kavindanĩ kala matwaĩĩsya maandamano mũsyĩnĩ wa Wote, kũleana na mũtalatala wa kaũndi ĩno usĩĩwe nĩ kĩkono wa kũmambatya ndeve maovisa vamwe na ndĩvi nthũku. Shall never be defeated. A people united shall never be defeated. George Kibore, mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo yoo ya Kenya Union of Clinical Officers, nĩwaelesya kana Makueni vamwe na kaunti ingĩ itatũ nĩsyo syatialile Kenya itianĩsye mavata ma maovisa aa, ũndũ ũla nĩ mũelekana na ũndũ ngavana wa Makueni wĩyumĩlasya ta mũatĩĩi wa mĩao na mũtetei wa haki sya ene nthĩ. Na leo hii tukiwa hapa, tuko hapa kwa sababu tunajua kwamba tumekosewa na gavana wa Makueni na viongozi wote wa hapa Makueni. Na tukisema hivyo, ni kwamba tumekuwepo na makubaliano zaidi ya nne na miaka ambayo imepita. Na sisi tukiwa hapa, tunashukuru kwamba gavana aliyekuwepo alitenda haki na akaajiri watu katika kandarasi za kudumu, kila mmoja, hakuacha hata mmoja katika kandarasi duni. Leo hii, huyu gavana aliyekuja ambaye ni Mutula Kilonzo, ambaye ni mwanasheria, amekiuka sheria, anaandika watu chini ya vile ambavyo inakubalika kisheria, na anawalipa malipo duni, na anawalazimisha kufanya kazi. Nĩmenda ĩngĩ silikalĩ wa Makueni weke kwĩlingya na nzama ya magavana na kũnengane bajeti ya kũmambatya ndeve, makĩelesya ĩngĩ mwĩkanĩsyo ũla wĩthĩawa vo katĩ wa nzama ya ũandĩkani ya Makueni vamwe na silikalĩ ũũ. Tuko na ile ambayo inaitwa career guideline, ambaye inaonyesha vile ambavyo watu wanatakiwa kuajiriwa na wapandishwe vyeo, promotion. Lakini gatuzi hili la Makueni wameamua kutotumia ile ambaye ni career guideline ambayo ilipitishwa last year, na wanasema kwamba hawajatumiwa kisawa na ile inaitwa Council of Governors. Na sisi tunauliza, sheria gani inahitaji sheria iliyopitishwa kupitizwa ama kuforwardiwa na wale wanaitwa Council of Governors? Huo ndio ukiritimba na ugaidi wa viongozi ambao wako katika ugatuzi. Na hatutaki kusema ni County Public Service Board, kwa sababu mwenye budget ni governor, mwenye budget ni CEC, mwenye budget ni chief officer. Wao ndio wanatakiwa kupeana budget, waseme tuko na pesa za kupromote, na waprepare zile file na waseme kwamba tunataka uapprove. The work of the County Public Service Board is to approve. Katĩ wa syĩndũ ingĩ ila meũnyungunyĩsya nĩ kũema kũnengwa insurance ya ũiiti na kũweta kana kĩla manengawa ĩkũũngamĩa ũiiti woo kĩyĩkũendany'a na mĩao. This county of Makueni have denied us the right for medication because under the Labor Relation Act, the Employment Act, it provides or mandate the employer to provide a comprehensive medical cover sufficient enough to guarantee us medical cover. Whichever they are giving us, it is not commensurating with the requirement of the law. And that is why we are saying we are denied services because you have not done so. But more so, for those who have actually done their contract ended, they have not paid their gratuity. Nĩwathingĩle kana mũkomo woo na maandamano ta aa nĩmekũendeea nginya ĩla kĩĩo kyoo kĩĩw'ĩka. Our members are going to remain on strike as long as you have not implemented what is supposed to be. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩsonga na mbee, asyai na alimũ ma sukulu wa mũsingi wa Katama, ĩla yĩ wodinĩ ya Muumoni Mwingi ya ĩũlũ, nĩmamyenda silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaunti ĩmatetheesye ĩtina wa sukulu kwanangwa nĩ kĩseve kingĩ kĩla kĩnookanĩtye na mbua, vala iala kana roof sya ilasi mũonza inanangiwe. Nĩ kumana na kĩĩ, vala yu amanyĩw'a maendee na kũnyamaa nĩ vandũ va kũsomea, na vala mbua yĩendee na kua. Lina Mũsangi na maũvoo. Kwĩanana na mwalimũ mũnene sukulunĩ ũũ, nĩ kana mbua ĩĩ ĩnambĩĩe kua kavindanĩ kala syana inenũkĩte, na vala yu ilasi mbingĩ ite na siala ũndũ ũmwe na maovisi atatũ kumana na nzeve ĩla ĩnaĩ mbingĩ kũsyananga. Na JS, darasa la grade 9 ikiwa tayari limejengwa na likaisha na imeenda yote. Kwa hivyo kuna uharibu mkubwa sana ambao ulitendeka, kwa sababu hata ofisi ya head teacher, ofisi ya deputy, ofisi ya curriculum, yote imeenda, hatuna ofisi. Sasa yale madarasa yote ambayo imeharibiwa, sita, pamoja na ofisi tatu. Nĩ kumana na kĩĩ vala kwĩanana na asyai na alimũ meũweta ta makwatie wanangĩko mũnene vala yu kĩsomo kĩendee na ũtambaĩka sukulunĩ ũũ, na mũno ĩvinda yĩĩ ya mĩtiani. Ni wakati wa mitihani, hata sijui watoto wao au watoto wanafanyia mitihani wapi. Kwa hivyo hasara kubwa. Ni tunauliza tu wakubwa wetu, kwa sababu tuko na wakubwa, tuko na MCA, tuko na MP, tuko na gavana, na tuko na wengine wengi wale ambao wanaweza kutusaidia, kwa sababu hawa wazazi hawana uwezo, na mtihani inaendelea, masomo inaendelea. Sasa tunauliza tu vile tunaweza kupata usaidizi, tuweze kujenga madarasa tena, watoto waweze kusoma vizuri. Tuko na idadi ya watoto 210. Nĩ vala mokĩlya kĩĩo kyoo kwĩ serikali syonthe, ĩla ya kaunti na ĩla ya katĩ, ĩlikĩle na kũĩkĩĩthya kana nĩmaseũvĩsw'a sukulu ũũ kumana na mbanga ĩĩ. Ninauliza tu ama kuomba kwa wale ambao wanasikia hii uharibifu, kama wanaweza kutusaidia kutoka kwa, tuko na MCA, tuko na MP, hata kutoka kwa gavana, na hata kama inawezekana, ikifika tu kwa kuuliza, hata rais kama akisikia, akifikiwa na jambo kama hili, anaweza kutusaidia, maana huu uharibifu ni mkubwa sana. Wazazi wangu hawawezi. Tutafanya nini sasa? Sasa tunauliza, hata nyinyi tu mnaweza tu kutupatia misaada, tusaidike ili tujengewe shule yetu, ili tuweze kuendelea. Sasa hatujui tufanye nini, watoto wafanye mitihani kuanza kesho, kwa sababu kupimwa kwa karibu. Sasa tunauliza tu kwa heshima yenu, mtusaidie. Asanteni, Mungu ambariki sana. Wale tu watasikia, wataona huruma, waweze kutusaidia tuweze kurudisha madarasa pamoja na ofisi tuweze kuendelea na kusoma. Walikuwa wanasema waanze mtihani kesho, na sasa kwa sababu ya shule imeenda yote, sasa hawa watoto watafanya nini? Watafanyia mitihani wapi? Kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Kachama wodinĩ ya Mumoni nĩ Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ekali ma kaunti ya Kitui nĩmendeka makwatanie na masaveya ala mekũthima na mekwĩkĩa mĩvaka malelũnĩ ungu wa silikalĩ nene. Avisa mũnene ũla ũũngamĩte malelũ aa, Benjamin Chamia, nĩwasya kana ĩseso yĩu nĩ ya vata kwĩkĩĩthya malelũ onthe nĩmaseũvw'a kwa iwango ila mbaĩlu. Aineena yĩla ũkwambĩĩa mũlati ũũ nthĩnĩ wa wodi kĩvathũkany'o, Chamia nĩwakũlya ene nthĩ mamanenge mwanya na ĩvinda yĩanu ya kwĩkĩĩthya ũseũvyo wa malelũ aa ndũnaselewa. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmakũlw'a kwĩtĩkĩla masaveasi ala meũthima malelũ na ala meũtemwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũtwaĩĩsya ũya ũsu vate ngusanĩsyo. Ũkũlyo ũũ wauma kũla kwĩ avisa mũnene mũvĩanĩ wa malelũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Benjamin Chamia, vala waweta kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui yu nĩyendeesye ĩseso ya kũtema malelũ kĩla wodi isionĩ sya ndũanĩ kĩlomita 60, no kana kwaĩlya mĩendele ya ene nthĩ vala wenda ene nthĩ kũnenge masaveasi mwanya kũtwaĩĩsya ĩseso yĩu. Thuthya inyw'ĩ ene nthĩ, nũndũ nĩmũseũvĩsya malelũ nesa. Malelũ me maamu nesa, ĩthe ngalĩ ilĩ nĩsyũvĩtũkana. Ĩla tũũseũvya malelũ ano, tũũkaa na masavea mekĩe beacons ĩthe matavany'a vala road reserve syĩ, nĩ kana tũseũvye malelũ me maamu. Kũu tũmũthuthya ĩla twooka nthĩ na masavea, mũtũnenge mwanya ũsu na mũkwĩtĩkĩla ũndũ savea waweta, tumie mĩvaka yitũ ĩthe malelũ maseũvw'a me maseo. Nake injinia wa malelũ kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui kya Ĩtheo, Isabella Mulwa, nĩwaweta kana nĩmamina ũtemi wa malelũ wodinĩ ya Kanga Kyatune, vala matema kĩlomita 60, ũla waweta kana ene nthĩ mainavĩngĩĩsana na masaveasi nthĩnĩ wa ĩseso yĩu. Twĩ kũno Ĩkanga, twĩthima the 60 kilometers per ward. That was an ongoing grading program in this ward. Na nĩngũtũngĩa ngavana mũvea nũndũ wa kweta mĩtalatala ĩno wodinĩ ĩno, nũndũ yo ĩneĩnzindĩe mũno, especially nũndũ me challenges mbingĩ sya black cotton soil. Valavala nĩtwona nĩ mbĩke nesa as per our specifications in the BOQ, and we thank the contractor for the works well done. Na lelũ ii twĩ na uhakika kana nĩ mbĩke nesa na nĩsyĩũtonya kũserve mwene nthĩ during this time of the oncoming rains. Isabella aweta kavindanĩ kala wathima malelũ asu na aweta kana matemetwe kwa kĩwango kĩla kyaĩle o tondũ ũkũweta. To thank the community, they were very cooperative, mena atũnenga ĩvinda yũmũ na matters concerning kũ achieve length na width ĩla tũnendaa ya mavalavala. Na mwene nthĩ nĩmaweta kana malelũ aya nĩmakwaĩlye vanene mĩendele na kũtetheesya kwĩana kwa masoko isionĩ, vala maweta kana amwe ma malelũ manavinyĩĩkĩte mũno na kũtambaĩkya mĩendele ya ene nthĩ. Andũ maitũ nĩmeũtetheka mũno nũndũ nzĩa nĩsyavingũa, nĩsyavingũanga kũndũ kũte kũvikĩka, na ngalĩ no ivike kũndũ kũte na ivika. Ũu kwa transport, nĩtweethĩa twatetheka mũno. Andũ makĩtwawa masivitalĩ makavikĩwa laisi, andũ mekua syĩndũ syoo matwaĩte masokonĩ makatwaa nesa na laisi wingĩ. Na Ĩkanga nĩ ward ĩthaa ĩ produce mboka mbingĩ mũno. Ũu malelũ aa matũtethya kwa mũno. Vena malelũ matene mesĩlĩka ta lelũ wa kuma Junction kũthi Kathithu, kũi Nzeeũ, kũi vandũ vetawa Mũtiawa, kũi Ndatanĩ. Lelũ ũsu ndũnewĩsĩlĩka, lakini kwa oyu lelũ nũkwĩsĩlĩka. Andũ ma bodaboda mena ũtanu, na syĩndũ nĩ kuma one place to another. Andũ mena ũtanu. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũmbunge wa kaũntĩ ya Masakũ Joyce Kamene Kasimbi nĩwaumie ũkayo kumana na wongeleku wa syĩko sya mwaitũ, na mũno mũno ala ndiwa kũnyamaaw'a isionĩ sya ndũanĩ. Mwandu Kamene eweta syĩko ta ithi syĩkinyĩte mũno isionĩ sya Mwala na Yatta, vala amwaitũ aingĩ methĩĩte mainyamaaw'a yĩla amũũme matiwa nĩ thayũ. Ĩngĩ nĩwongeleela kũweta amwaitũ aya methĩĩtwe maikwata aki yĩla makũna livoti isesenĩ ila maĩlĩte ũkwata aki. Kamene eweta ta vethĩĩtwe na mũvango wa kwenda kũkinyĩa kesi ino nthĩ, na atongoi nĩmaĩlĩte kũtetea ene nthĩ makakwata aki. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo ndambũkanĩ ya kũnengana mavalũa ma syeki kwa ikundi, Kamene eweta syĩko sya amwaitũ na mũno mũno ala ndiwa kũnyamaaw'a isionĩ sya ndũanĩ ta syĩthĩĩtwe syĩ ĩũlũ matukũnĩ aa. No mbaka ene nthĩ mamanye kĩthaa kĩ kĩndũ kya vata ĩla mũndũ ta watuka ndiwa, mũndũ mũka ndiwa, nĩwaĩle kwendwa, nĩwaĩle ũsapotiwa, nũndũ ethaa atiwa nĩ mwenzake, na ithyĩ ta community nĩtaĩle ũsisya ũndũ tũũmũsapoti. Na femicide, kũthulumu kwa aka, nakyo kĩu nĩtĩũlea. Nĩ kũ hurt, nonie ũngĩ mwĩĩtu. Nasyo ii syana no tiũlika tiendee nayo ita. O nĩsĩ ĩtikũnaa wĩa ũla witũ, ndyĩsĩ tũĩsoneena ata. Nĩwaumaa e Nairobi University, na ndiĩka ĩsavu ũndũ mũsyai wĩkĩaa vitii. Mwana ũsu aithi na nũkũsoma kũu, aithi ũkwatana na kĩtindo kĩthũku, na asu nĩmathi, nĩwamilwa, angaĩ wakwata blackout, ayĩkwo, aneekĩiwe taxinĩ, na ndaneesovika kũla ũnaendie. Asyai meesaĩtĩwa, maimũmantha memwĩthĩa mortuary. Ve report ĩnookie ĩnaasya, especially Nairobi University, 45% ya mũika ũla wĩ vau, they are under drugs. Mwandu Kamene eweta syĩko ithi ta syĩkinyie mũno isionĩ sya Mwala na Yatta, vala amwaitũ aingĩ methĩĩtwe mainyamaaw'a yĩla amũũme moo matiwa nĩ thayũ, na mũno mũno kwĩsĩla ngusanĩsyo sya itheka. Ĩndĩ nĩnĩkomanie na issues mbingĩ sya kũvenwa, kũthulumiwa, nũnga ĩla yĩ ngalĩ ya Mwala. Ve mama o na yu nethĩĩtwe eĩmbeteelya wĩoo ndiĩnũka. Kũthulumiwa nĩ mũndũ ũkwasya ena mbesa mbingĩ, ena, nũndũ athũkũmaa UN, na nũkũmũvena kĩtheka kyake. Kĩtheka mekalĩte me na nthĩnĩ ya family for more than 20 years. Kĩndũ kĩu nĩ kĩũnzeng'ya mũno, na nĩngũkũlya ala angĩ, ndiwa ninengwe ndaĩa. Kũũ Yatta nĩnakomana na mũndũ mũka ũngĩ, na kĩndũ kĩu kĩmbĩkĩa kĩũũyũ kingĩ. Ũkũtw'ĩka nake mũũme nĩwamwĩtĩe andũ mamũae, ndakomaa, nĩwaetie kwani, nĩwaetie complain vaa Matuu Kĩthimanĩ, na ũndũ ũsu ndwaĩle ũshughulikiwa. O ĩngĩ, Kamene nĩwongela kũweta amwaitũ aya mayĩthĩĩtwe maikwata aki yĩla makũna livoti isesenĩ ila maĩlĩte ũkwata aki, na nĩvethĩĩtwe na mũvango wa kwenda kũkinyĩĩa kesi ino nthĩ, na atongoi nĩmaĩlĩte kwĩyumĩlya na kũtetea ene nthĩ mavikĩe na ũkwata aki. Na ithyĩ ta atongoi nĩtũnengetwe mamlaka asu tũmatetheesye makwate aki yoo. Nyie ndiketye ũpendeleo mũthenya ona ũmwe. Nĩenda na nĩĩtya justice kwa ala makatiwe kĩthũi. Na no ngwenda ũlika tũneenanie na andũ asu ketha nĩ judiciary. Nũndũ manaĩ na mwaka woo ĩla manethyũlũkĩte kũu, maitw'a nĩtĩkwatanie nĩ kenda cases siekũgandamizwa, wĩthĩe ũndũ nĩwethumĩlya na cases nĩsyasilwa equally. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, minista wa maũndũ ma syama na makundi Wycliffe Oparanya nĩwakũlya mbunge ya Senate kũkalata kũvĩtũkĩthya wendekethyo wa ngwatanĩo ya syama kana Cooperative Bill ya mwaka wa 2025, na ĩla ũkũweta kana ĩvanĩte kwaĩlya maũndũ ma syama vaa nthĩ ya Kenya. Ĩngĩ nĩwaelesya kana bill ĩno yĩna mĩao na mĩvango mbaĩlu ya kũĩkĩĩthya kana ilovia sya mwene nthĩ syĩ ũsũvĩonĩ iikaĩe mokonĩ ma makundi aa. Oparanya aineenea kaũndĩnĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ĩkomanĩte na komitii ya maũndũ ma ũtandĩthya mbungenĩ ya Senate. Nĩwaweta kana nĩmaendeeie na kwĩkĩa mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana nĩmalũnga ũthũkũmi wa sacco syonthe nĩ kana ivikĩe kũtwaĩĩsya ũthũkũmi mwaĩlu kwĩ ene nthĩ. Angelina Musee na maũvoo. Wycliffe Oparanya, na ũla nĩ minista wa makundi na syama, nũkũweta kana yu mbunge ya Senate nĩyaĩlĩte kũkalata kũvĩtũkĩthya bill ya maũndũ ma cooperatives, na ĩla ĩkũvikĩĩa kũlũnga vanene sacco syonthe vaa nthĩ ya Kenya, kũĩkĩĩthya kana nĩsyathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Kama wizara tumekuja na ile cooperative bill number 7 of 2025. Ni vizuri hii bill tayari, huyu mswada tayari imepita katika National Assembly yetu, na saa hii iko mbele ya Senate. Nikiongea saa hii, kwa sababu tumekuwa na cooperative saccos kama Metropolitan ambazo zimeanguka. Tumekuwa na ile ya Musco, ile ya Moi University Sacco ambazo zimeanguka, na hizi zimeanguka kulingana na usimamizi mbaya katika hizo saccos. Nũkũweta kana bili ĩĩ nĩkwĩthĩwa na mĩao ĩla yaĩlĩte atĩĩwa nĩ sacco syonthe nĩ kana kũĩkĩĩthya kana ilovia sya mwene nthĩ syĩ ũsũvĩonĩ, vala ĩngĩ waweta kana Act ya sacco ya mwaka wa 2008 nĩkũvikĩĩa kũalyũlwa na kwongelwa mĩao ĩla ĩkũvikĩĩa kũlũnga vanene mũvĩa ũũ. Kwa hivyo tumekuja na sheria ambayo itasaidia cooperative zote, haswa za sacco, kufanya kazi yao vizuri, governance issues. Ya pili, tumeonelea hii sheria ya Sacco Societies Act 2008. Hiyo kuanzia mwaka 2008, ni miaka mingi ambazo zimepita. Tumeonelea kwa sababu mambo mengi imebadilika katika environment ya biashara katika Kenya. Tumeonelea tufanye overhaul ya hiyo sheria ili iangalie masuala ya kisasa. Hiyo tayari nitakuwa na kamati ambayo itaangalia hayo, alafu ilete recommendation, maoni katika ofisi yangu, alafu nione hiyo maoni kama tunaweza kupeleka kwa cabinet ipitishe, alafu tupeleke kwa parliament. Ĩngĩ nĩwaweta kana kũvalũka kwa imwe sya sacco vaa nthĩ ya Kenya kũsangĩĩiwe vanene nĩ kũlea kwĩthĩwa na mĩao na kũtuma amemba ma sacco ii makwata wasyo mũnene ĩtina wa ilovia syoo kwaĩa mokonĩ ma sacco ii, vala yu komitii ĩĩ ya maũndũ ma ũtandĩthya na ũtalii mbungenĩ ya Senate yathana kũthũkũma yĩ mwamba na mũvĩa ũũ kũthũima sacco ila inavalũkie na kũete wasyo kwĩ amemba masyo. Metropolitan Sacco was recently declared insolvent, and this has brought untold suffering to the members of this sacco. The ripple effect of these scandals are far-reaching, with members forcing potential losses of deposits, reduced access to affordable credit, increasing loan interest and rates as sacco attempt to recover. As a committee, we will work with your ministry to ensure proper oversight is carried out on this sector. Vile KUSCCO ilienda chini, na ilienda chini na pesa mingi sana, karibu bilioni 13. Hiyo ni pesa mingi, na ilienda chini kwa sababu ya usimamizi mbaya, na pia hatukuwa na sheria ambayo ilikuwa inalinda KUSCCO. KUSCCO ilikuwa ina operate hatukuwa na sheria yoyote ambayo ilikuwa inaangalia mambo ya KUSCCO. Ndio kwa sababu hawa wakurugenzi walikuwa wanafanya mambo yale wanataka. But saa hii tutaleta sheria. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwaelesya kana waki wa nyũmba sya thooa mũnini kana affordable housing vaa Kenya woletete kũmanthĩa Akenya aingĩ ũndũ vatonyeka mawĩkalo vamwe na kũmanthĩa angĩ mawĩa ta mavundi kana plumbers, mavundi ma mbwaũ, asoli, mainjinia na angĩ aingĩ. Aneenea ndeto ii yĩla ivikĩte taũninĩ wa Limuru na Bibirioni Ngarariga Link Road kũkunĩkĩla mũlati wa waki wa nyũmba sya Karanji ila syĩ na nyũmba 705. Serikali, kuna mambo ambayo imepatia priority katika agenda yetu, na moja ya hiyo mambo ni ujenzi wa majumba, kwa sababu ujenzi wa manyumba utaletea manufaa kwa jamii kwa jumla. Kwanza kabisa, watu wengi ambao wanaishi katika mazingira duni watapata nyumba ya bei nafuu ya kuishi. Nyumba hizi tunajenga zinasaidia kufufua uchumi kwa njia mbalimbali. Kwanza kabisa ni kuwapatia watu wetu nafasi zaidi za kazi. Kuna watu wanajenga, kuna watu wako kwa mambo ya electrician, wengine ni plumbers, wengine ni carpenters, wengine ni artisans, wale wanauza mambo ya stimiti, mambo ya hardwares, mbao, wanapata market. Na hata akina mama wanapata mahali pa kufanya biashara ndogo ndogo, kuuza chakula, na all that is contributing to the growth of our economy. Na ile kitu imetuleta hapa sio maneno ya siasa, ni mambo ya maendeleo ya wananchi. Siku ya siasa itafika, ile ikifika tutafanya mambo ya siasa siku hiyo. But for now, we just want to make sure that the people of Kenya get maximum benefits from the government which they voted for. Mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwaelesya kana nũkũendeea kũthũkũma wĩa wake atakwĩthukĩĩsya kaũ wa ndeto ũla ũendeeye. Aineena yĩla ũkũaa ilovia sya kũseũvya lelũ wa Kandundu na ũla kana na ilasi kũya wodinĩ ya Kandundu. Nyoro nĩwaelesya kana ũneeni mũnini kuma kwĩ atongoi ndwĩsa kũlikĩlĩĩlwa kana ndwĩsa kũlilikanwa vandũ vake, amata matwaĩĩsye maendeeo na ala matonya kwĩkala kwa myaka mingĩ o na meethĩwa matevo. Naonelea kama vile wadosi wangu wa Kiharu wamenieleza. Wamenieleza ni gumu sana Mkenya akumbuke matamshi ya Mheshimiwa Mwai Kibaki. Pia ni gumu sana wakumbuke, Mkenya yeyote kukumbuka vile matamshi ya viongozi wetu wa hapo awali. Ile kitu that overrides the test of time is what you do, not what you say. And therefore, even with all the issues that are ongoing in our country politically, sometimes it is also good that we speak through action, we speak through what we are doing, kwa sababu yale tunafanya kama kujenga hii barabara ama shule, hakuna matamshi ambayo inaweza fanya kazi kama hiyo. Ile itafanya hivyo ni vitendo. Na kwa hivyo, tutaendelea na hiyo maneno ya kufanya kazi. Na tutaendelea kuheshimu kila mtu. Na tutaendelea kuachia kila mtu afanye kazi yake. Na huyo mwingine anatuachia na sisi nafasi ya kufanya kazi yetu. Na tukifanya hiyo kazi ya heshima, we keep repeating kwa sababu ni important, nchi inaenda mbele kama watu wanafanya kazi kwa heshima. Lakini isifike pahali heshima izidi sana, watu fulani wafikirie kuna watu wako na uoga upande mwingine. Saa 4:24, mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti. Nĩ na mũvea wĩ mwanya kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Vilingi kwa nzĩa ya meko waetewa nĩwe Sharon Ndinda, na kwa vamwe twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.